Ih hnoi mbuo mangc nyei houx-dauh gorngv, When we praise and worship the Lord, dongh mbuo duqv ceng yaac duqv baaix mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Dongh mbuo zorqv jienv ziangh hoc naaiv nor la'baaix mbuo daaih ceng yaac baaix mbuo nyei Saangc-Diex Ziouv Tin-Hungh, fai mbuo zorqv ziangx lengc jeiv nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc, mbuo ceng yaac baaix mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo yiouc duqv haaix nyungc, haih duqv haaix nyungc daaih tengx mbuo yiem mbuo nyei maengc oc, yiem mbuo nyei jauv fai yiem mbuo nyei sic dongh mbuo buangh zuqc nyei. Dongh mbuo nyei laangz zong doic, mbuo nyei gaengh mbaeqv doic, mbuo nyei neighbor oc, buatc mbuo, hiuv mbuo nor norm la'baaix gorngv mbuo taux Sunday loh, taux la'baaix hnoi aqv, mbuo mingh cuotv jauv mingh ceng Ziouv Tin-Hungh, mingh fu-sux Ziouv Tin-Hungh aqv, mbuo yiouc duqv haaix nyungc oc? Mbuo mingh zoux la'baaix naaiv, mbuo mingh ceng mbuo Tin-Hungh naaiv, mbuo yaac duqv haaix nyungc? Ih hnoi mbuo mangc taux naaiv. Mbuo mangc nyei Ging-Sou se yiem Zunh Doic Gouh oc, sou 20 zaang da'yietv yiemc, lorz da'feix yiemc. The book of Second Chronicle oc, chapter 20, verse 1 to 4. When we praise and worship the Lord, we will experience victory in our battle, in our life. Dongh mbuo duqv mbenc ziangx mbuo nyei maengc, duqv mbenc ziangx ziangh hoc, mbuo mingh ceng yaac mingh baaix mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo haih duqv zipv hingh jiex nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc. Dongh nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc nyei sic, dongh nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc nyei jauv, dongh nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc nyei, da'faanh mbuo duqv mingh ceng yaac duqv baaix mbuo nyei Tin-Hungh. Zorqv norm ziangh hoc daaih duqv gueic njiec mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nza'hmien, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun mbuo haih duqv hingh jiex, tengx mbuo mbenc sung duqv nyungc-nyungc jauv nyungc-nyungc sic daaih gengh borqc taux mbuo nyei maengc. When we praise and worship Him, His presence will descend among us, and the presence of God will fill every situation that we are facing, and we will experience victory in all our battle. Dongh mbuo duqv ceng yaac duqv baaix mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, maiv gunv yiem naaiv leiz-baaix dorngh fai, leiz-baaix hnoi fai, haaix norm hnoi fai, yiem mbuo nyei biauv fai, yiem mbuo zoux gong dorngx fai, dongh mbuo duqv zorqv ziangx yietc norm ziangh hoc daaih, mbuo oix ceng ninh, yaac oix baaix ninh, yaac oix jouh ninh nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh zuqc dorh norm ziangh hoc naaiv, mbuo zorqv lengc jeiv ziangh hoc naaiv, dongh mbuo oix ceng oix baaix ninh norm ziangh hoc naaiv, ninh daaih njiec yiem, bieqc yiem mbuo nyei maengc, bieqc yiem mbuo nyei sic, bieqc yiem norm dorngx dongh zoux bun mbuo maiv maaih njien-youh, maiv maaih baengh orn nyei yiem mbuo nyei maengc naaiv. Maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, haaix nyungc jauv yaac baac, dongh naaiv nyungc naaiv norm ziangh hoc mbuo dingc hnyouv, mbuo ceng mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Dongh naaiv norm ziangh hoc mbuo dingc hnyouv, mbuo baaix mbuo Ziouv Tin-Hungh, ninh zuqc caux mbuo yiem. Ninh zuqc njiec tin-dorngh daaih zueiz jienv mbuo nyei maengc gu'nyuoz, yiem jienv mbuo nza'hmien gu'nyuoz, bun mbuo haih duqv hingh jiex nzengc nyei nyungc waaic sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei ih hnoi Ging-Sou ninh hnangv naaiv mbuox mbuo, nqa'haav Mo^apc Mienh caux Aamon Mienh aengx maaih deix Me^u^ni Mienh daaih caux Ye^ho^saa^fatv mborqv jaax. Maaih mienh daaih mbuox Ye^ho^saa^fatv Hungh, maaih domh guanh junc baeng yiem E^ndom caux wuov ngaanc sic koiv ndaaih, daaih oix caux hungh diex mborqv jaax. Ninh mbuo zungv yiem jienv Haa^saa^san^taamatv, aengx maaih ganh norm mbuox heuc En^nge^die. Ye^ho^saa^fatv gamh nziex haic, ziouc dingc hnyouv lorz Ziouv yaac zunh mbuox gormx Yu^ndaa Deic nyei mienh, Sei maiv nyanc haaix nyungc. Yu^ndaa Mienh gapv zunv daaih tov Ziouv tengx. Ninh mbuo zungv yiem Yu^ndaa Deic nyei norm-norm zingh daaih lorz Ziouv. Dongh Ye^ho^saa^fatv ninh duqv buangh duqv haiz, duqv maaih gamh nziex haic yiem ninh hnyouv nyei ziangh hoc. Ninh dongh norm ziangh hoc ninh haiz gamh nziex, duqv buangh zuqc sic, duqv buangh zuqc la'nyauv, duqv buangh zuqc waaic nyei jauv nyei ziangh hoc, ninh dingc hnyouv daaih ninh zuqc zei jienv lorz ninh nyei Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, lorz ninh nyei Tin-Hungh, jouh ninh Tin-Hungh tengx. Maiv zeiz gorngv ninh ganh nduqc dauh oix dingc hnyouv hnangv, mv baac ninh mbuox nzengc ninh nyei baeqc fingx yietc zungv oix zuqc zei jienv daux gaux tov ninh mbuo Tin-Hungh tengx ninh mbuo. When Jehoshaphat was facing a great battle, he proclaimed a fast and sought the Lord with all his people. Dongh naaiv dauh Ye^ho^saa^fatv Tin-Hungh naaiv, ninh nyei hnyouv, ninh dingc yiem ninh nyei Tin-Hungh. Ninh nyei hnyouv maiv gunv ninh buangh zuqc nyei sic haaix nyungc baac ninh dingc ninh Tin-Hungh. Ninh nyei baeqc fingx gan ninh nyei mienh, ninh gunv taux nyei mienh, dauh dauh yaac oix zuqc dingc hnyouv yiem ninh nyei Tin-Hungh, muangx ninh nyei Tin-Hungh, gan ninh nyei Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor, ninh buangh zuqc sic, buangh zuqc mv deix jauv, ninh mbuo gamh nziex nyei ziangh hoc, ninh mbuo mv namx hnyouv, ninh mbuo mv guaix taux, ninh mbuo dingc hnyouv. Dongh norm ziangh hoc naaiv, ninh mbuo daux gaux jouh, zei jienv tov ninh mbuo nyei Tin-Hungh tengx ninh mbuo. The Lord heard their cry and promised them victory. Ninh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh muangx haiz ninh mbuo tov nyei, ninh mbuo heuc nyei, ninh mbuo lorz nyei, dongh ninh mbuo zei jienv daux gaux mingh tov ninh mbuo Tin-Hungh mingh tengx ninh mbuo. Dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, buangh zuqc nyei gamh nziex nyei ziangh hoc, ninh mbuo nyei Tin-Hungh muangx haiz ninh mbuo daux gaux nyei muangx, daux gaux nyei waac. Ninh mbuo nyei Tin-Hungh buatc taux, mangc taux, hiuv taux, yaac haiz taux ninh mbuo zei jienv za'gengh dingc hnyouv yiem ninh, sienx ninh yaac kaux ninh, gorngv ninh haih tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo haih duqv hingh jiex ninh mbuo buangh nyei norm sic naaiv. Jehoshaphat sent singer and worshiper ahead of his armies. As they praised and worshiped the Lord, the Lord caused the enemy to fight each other and destroy themselves. Dongh Ye^ho^saa^fatv, ninh duqv jouh yaac duqv gaux, duqv daux gaux yaac duqv heuc ninh nyei Tin-Hungh. Ninh yaac za'gengh sienx gorngv ninh nyei Tin-Hungh haih tengx ninh. Hnangv naaiv nor ninh fungx ninh nyei baaux nzung mienh, dongh ceng yaac baaix ninh Tin-Hungh wuov deix mienh, mingh ndaangc ninh nyei baeng. Ninh nyei baeng zungv nqa'haav mingh oc. Mangc gaax ninh hnyouv ndongc naaiv dingc ninh Tin-Hungh, ninh hnyouv ndongc naaiv kaux ninh Tin-Hungh. Ninh zungv bun ninh nyei baeng mingh ndaangc. Ninh zungv ndongc naaiv mv zuqc gamh nziex weic zuqc ninh sienx ninh kaux ninh Tin-Hungh tengx ninh mbenc nzengc. Hnangv naaiv nor ninh bun dongh maaih sienx kaux yaac baaix ninh Tin-Hungh wuov deix, baaux jienv nzung mingh ndaangc, mborqv jienv lorh-nzox mingh ndaangc, ceng jienv Tin-Hungh mingh ndaangc. Liuz ninh Tin-Hungh buatc ninh, mbuo nyei sienx fim ninh buatc ninh nyei hnyouv ndongc naaiv dingc ninh. Ninh nyei Tin-Hungh zuqc zoux bun ninh nyei win-wangv, zoux bun ninh win-wangv dongh zoux, dongh bun ninh zoux bun ninh gamh nziex nyei mv deix naaiv, bun ninh mbuo ganh nyei hnyouv lunc hnyouv waaic, laanh caux laanh mv horpc, laanh caux laanh mv jiu tong, zoux bun ninh mbuo ganh caeqv, bun ninh mbuo ganh nzaanx nzengc, caeqv zoux bun ninh mbuo ganh huv nzengc. Weic zuqc ninh mbuo maaih sienx fim, weic zuqc ninh mbuo maaih dingc hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo Ziouv Tin-Hungh zuqc muangx, yaac muangx haiz, yaac tengx taux ninh mbuo. So when we praise and worship the Lord in time of battles, the Lord will cause confusion in the camp of the enemy and make them destroy themselves. Da'faanh mbuo duqv daux gaux yaac duqv ceng yaac duqv baaix mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, dongh maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, buangh zuqc haaix nyungc baengc, buangh zuqc haaix nyungc zeqc naanc, buangh zuqc haaix nyungc ga'naanh daaih ging borqc taux mbuo nyei maengc, buangh zuqc haaix nyungc nzauh, buangh zuqc haaix nyungc wuom-mueic yiem taux mbuo nyei maengc. Da'faanh norm ziangh hoc mbuo buangh zuqc mbuo borngz jienv norm ziangh hoc naaiv, mbuo ceng yaac baaix yaac tov mbuo Tin-Hungh. Mbuo nyei Tin-Hungh muangx haiz mbuo yaac zoux bun mbuo nyei win-wangv. Mbuo nyei win-wangv se baengc, mbuo nyei win-wangv se nzauh, mbuo nyei win-wangv se zeqc naanc, mbuo nyei win-wangv se kouv. Mbuo nyungc muangx se nyungc sic daaih hoic zuqc mbuo aqv. Dongh mbuo buangh jienv nyei ziangh hoc naaiv, ninh nyungc sic, ninh nyungc waaic nyei jauv se zoux mbuo nyungc muangx nzengc. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh zoux bun mbuo nyei win-wangv, mbuo nyei baengc mv maaih qaqv yiem mbuo nyei maengc. Nzauh kouv zeqc naanc mv maaih qaqv yiem mbuo nyei maengc. Ziouv lungh nzengc ninh mbuo, ndoh mv duqv mbuo, hoic mv duqv mbuo. Nyungc nyungc sic, nyungc nyungc ปัญหา, nyungc jauv daaih gengh borqc mbuo. Mbuo Ziouv Tin-Hungh borqv hingh mbenc tengx mbuo mbenc sung nzengc, ndoh mv zuqc mbuo, la'nyauv mv zuqc taux mbuo nyei hnyouv. The Lord will grant us glorious victory. God inhabit the praises of His people. Ziouv Tin-Hungh ninh bun mbuo, ninh paaiv mbuo, bun mbuo, mbuo haih duqv hingh jiex nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei sic, yiem zungv nyungc zoux bun mbuo mau nyei. Da'faanh mbuo duqv dingc hnyouv, yaac duqv sienx yaac duqv kaux, mbuo ceng ninh, mbuo baaix ninh. Weic zuqc mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dongh mbuo ceng ninh, mbuo baaix ninh, dongh mbuo daux gaux nyei waac tov taux ninh, laengz zingh taux ninh, ninh duqv yiem jienv, duqv souv jienv mbuo daux gaux nyei waac gu'nyuoz, duqv yiem jienv, duqv souv jienv dongh mbuo ceng baaix ninh nyei ziangh hoc. Ninh duqv yiem jienv naaic gu'nyuoz, duqv yiem jienv naaic buoz-ndoqv. When we praise and worship the Lord, we will experience a breakthrough in our life, and the hindrance to our blessing will be removed. Dongh mbuo duqv ceng yaac duqv baaix mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, dongh mbuo duqv zorqv jienv ziangh hoc lungh ndorm nziouv fai lungh aanx fai, hiuv duqv gorngv maaih norm hnoi la'baaix hnoi aqv, mv maaih nyungc gauh jienv jiex norm hnoi, bun yie haih duqv mingh la'baaix dorngh dongh Ziouv Tin-Hungh mbenc ziangx nyei, bun yie haih duqv mingh taux wuov ceng ninh, baaix ninh, bun yie haih duqv zipv ninh nyei hnamv yiem yie nyei maengc. Dongh naaiv norm ziangh hoc, dongh norm hnoi naaiv maiv gauh jienv jiex, bun yie haih duqv ceng yaac duqv baaix nyei Tin-Hungh mingh la'baaix dorngh yiem ninh nza'hmien naaiv. Ziouv Tin-Hungh bun mbuo haih duqv hingh jiex, haih duqv mbuo nyei maengc haih duqv maaih qaqv hingh jiex nzengc nyungc-nyungc, dongh baeng jienv mbuo, zoux bun mbuo mau, zoux bun mbuo maaih qaqv, maiv qaqv, nqaeqv jienv mbuo, bun mbuo maiv haih duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc naaiv. Dongh naaiv norm hnoi mbuo mbenc ziangx, norm ziangh hoc mbenc ziangx, mbuo daaih ceng Tin-Hungh, mbuo daaih fu-sux Tin-Hungh, mbuo daaih baaix Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei nduqc dauh Ziouv Yesu naaiv, Ziouv Tin-Hungh zorqv nzengc duqv nyungc-nyungc nqaeqv jienv mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo nyei maengc maaih nzauh, maaih kouv, maaih zeqc naanc, maiv lamh kaux, maaih sic, maiv maaih baengh orn, bun mbuo bueix mv njormh naaiv. Ziouv Tin-Hungh zorqv nqoi, suiv nqoi nzengc, cuotv guangc nzengc mingh, mv bun daaih jiex borqc taux mbuo nyei maengc, dongh mbuo mbenc ziangx gorngv norm la'baaix hnoi naaiv jienv jiex, maiv maaih nyungc gauh jienv jiex bun mbuo Sunday la'baaix hnoi naaiv bun mbuo mingh ceng mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh naaiv. Yiem Yo^su^waa Sou 6 zaang 1 yiemc mingh lorz 5 yiemc, ninh hnangv naaiv mbuox mbuo, laaix I^saa^laa^en Mienh, Ye^li^ko Zingh nyei mienh guon jienv zingh gaengh, maiv maaih haaix dauh haih bieqc cuotv. Ziouv gorngv mbuox Yo^su^waa, Mangc maah! Yie zungv zorqv Ye^li^ko Zingh, Ye^li^ko Zingh, liemh zingh nyei hungh diex caux henv haic nyei baeng jiu bun meih mi'aqv. Meih mbuo nyei zuangx baeng oix zuqc huing wuov norm zingh yietc hnoi yietc nzunc. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux buangv juqv hnoi, bun siec dauh sai mienh nanv jienv siec norm ba'gi yungh jorng mingh ndaangc, laengz ngaengc waac faang taux siec hnoi wuov hnoi. Meih mbuo oix zuqc huing Ye^li^ko Zingh siec nzunc, siec nzunc, siec nzunc, siec nzunc, yaac bun sai mienh biomv jienv jorng mingh. Ninh mbuo biomv jorng qiex ndaauv wuov zanc, meih mbuo yietc zungv haaix nor zuangx baeqc fingx oix zuqc njiec qaqv heuc mbui. Zinh laatc ziouc mbaang njiec nzengc. Gorqv-mienh oix zuqc yiem gorqv-mienh nyei dorngx baeng zaqc bieqc zingh. When Joshua was facing the wall of Jericho. The Lord instructed them to walk silently around the city for six days. And on the seventh day, they were to make a great shout unto the Lord. Dongh Yo^su^waa ninh buangh zuqc nyei, mingh taux norm zingh buangh zuqc nyei, dongh norm zingh hnamv jienv ninh mbuo maaih laatc hlaang henv, guon jienv bieqc zingh nyei gaengh, bun Yo^su^waa mbuo bieqc mv haih duqv bieqc, mv haih duqv norm zingh aqv. Mv baac ninh mbuo maiv zuqc gamh nziex, weic zuqc ninh mbuo benx Ziouv nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo ceng yaac baaix Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh. Ziouv Tin-Hungh zuqc mbuox Yo^su^waa, meih maiv zuqc gamh nziex, meih maiv zuqc nzauh lorqc. Norm mungv, norm hungh diex nyungc-nyungc yie zungv paaiv bun meih mi'aqv. Meih haaix nyungc meih zuqc gamh nziex? Mangc ninh mbuo nyei laatc haaix hlaang haaix nyei henv, meih yaac mv zuqc gamh nziex lorqc. Meih gunv mbuox meih nyei baeqc fingx, mbuox I^saa^laa^en Mienh, sekv-sekv nyei, mv zuqc nzauh. Yangh mbing naaiv norm laangz zingh gu'nyuoz juqv hnoi, siec hnoi norm hnoi, meih nyei sai mienh gunv biomv longc jorng biomv mbui nyei maah! Yie muangx haiz meih mbuo heuc wuic mbui nyei maah! Yie muangx haiz, yie bun norm laangz, norm laatc zingh, laatc mbaam njiec nzengc, bun meih mbuo yietc zungv gunv laamz bieqc, gunv bieqc mingh dongh yie paaiv norm zingh bun mbuo nyei. Nyungc-nyungc benx mbuo nyei, mbuo gunv zipv duqv longc. So on the seventh day, the people joined together and made a great shout unto the Lord, and the wall of Jericho collapses down. So hnangv naaiv nor, ninh mbuo za'gengh muangx jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo yaac duqv yangh jienv mingh, huing jienv norm zingh mingh juqv hnoi. Mingh taux siec hnoi norm hnoi, ninh mbuo yaac haiz ninh mbuo sai mienh biomv jorng mbui nyei, ndaauv nyei wuov nzunc, ninh mbuo yietc zungv dongh baaix Ziouv Tin-Hungh wuov deix, dongh mbuo yietc zungv dongh ceng Ziouv Tin-Hungh nyei wuov deix, ninh mbuo heuc mbui mbui nyei, Ziouv Tin-Hungh zuqc muangx haiz ninh mbuo. Naaiv norm zingh nyei laatc zuqc gamh nziex nzengc, baang nzengc yiem ninh mbuo nza'hmien. Ninh mbuo duqv bieqc naaiv norm zingh, dongh Ziouv Tin-Hungh paaiv bun ninh mbuo nyei. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo yaac hnangv Yo^su^waa nor, mbuo dauh dauh benx Yo^su^waa nyei mienh, mbuo dauh dauh hnangv Joshua nor, mbuo dauh dauh yaac benx Joshua. Mbuo nyei maengc mbuo dauh dauh yaac buangh zuqc norm zingh, dongh Ziouv Tin-Hungh paaiv longx haic, yaauc haic, nzueic haic nyei zingh bun mbuo. Mv baac mbuo mingh taux naaiv norm zingh nyei mbuo nyei maengc, mbuo buatc yaac norm zingh naaiv laatc ndongc naaiv nyei henv orqv, laatc ndongc naaiv nyei hlang orqv, laatc ndongc naaiv nyei longx orqv, zoux bun mbuo gamh nziex maiv qaqv, bun mbuo zungv maiv duqv zipv dongh Ziouv Tin-Hungh mbenc ziangx nyei fuqv, mbenc ziangx nyei longx haic bun mbuo yiem mbuo nyei maengc naaiv. Mv baac dongh naaiv ziangh hoc mbuo buangh zuqc mbuo maiv dungx gamh nziex yaac maiv dungx hnyouv namx. Mbuo maiv dungx la'kuqv Ziouv laengz bun mbuo nyei waac. Ninh mbenc ziangx nyungc bun mbuo daaih benx mbuo nyei. Maiv gunv buatc zuqc haaix nyungc daaih nqaeqv jienv ndongc haaix nyei aqc, ndongc haaix nyei waaic, mv baac da'faanh mbuo mingh lorz mbuo muangx ninh nyei waac, ei jienv ninh waac zoux, ei jienv ninh waac lorz ninh, mbuo heuc mbuo, mbuo nyei tov ninh, ninh zuqc muangx haiz mbuo tov nyei, muangx haiz mbuo daux gaux nyei. Dongh nyungc-nyungc laatc ndongc haaix henv ndongc haaix hlang mv baac oix zuqc mbaang nzengc yiem mbuo nza'hmien, bun mbuo haih duqv laamz bieqc mbuo nyei zingh, mbuo nyei dorngx, mbuo nyei fuqv dongh Ziouv Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo nyei naaiv. Mbuo duqv duqv, mbuo zuqc zipv, mbuo sienx, mbuo kaux ninh. When we praise and worship the Lord, the wall of resistance will come down, and we can enter into the promise of God in our life. When we praise and worship the Lord, we will experience freedom from our bondage. Dongh mbuo duqv ceng yaac duqv baaix Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, dongh mbuo yaac duqv ceng duqv baaix Ziouv Tin-Hungh norm-norm ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc, Ziouv Tin-Hungh bun mbuo haih duqv hingh jiex, bun mbuo haih duqv benx bun nqoi nyei mienh, dongh nyungc-nyungc dongh ndoh jienv mbuo nyei maengc, Duqv nyei nyungc sic, nyungc baengc, nyungc ปัญหา kaux jienv mbuo nyei maengc, ndoh jienv mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo maiv maaih baengh orn, maiv maaih qaqv yiem mbuo nyei maengc naaiv. Ziouv Tin-Hungh, da'faanh mbuo ceng ninh, mbuo baaix ninh nduqc dauh, mbuo fu-sux ninh nduqc dauh, mbuo muangx ninh nyei waac, ninh bun mbuo, ninh caeqv gorn, ninh bun mbuo oix nzengc. Nyungc-nyungc maiv haih ndoh jienv mbuo, nyungc-nyungc maiv haih kaux jienv mbuo. Yiem Gong-Zoh Sou mbuo mangc taux, buatc taux Baulo caux Silaa nyei maengc. Yiem Gong-Zoh Sou 16 zaang 23 yiemc lorz 26 yiemc ninh hnangv naaiv mbuox mbuo, baeng ziouc mborqv duqv ninh mbuo siang haic. Nqa'haav aengx dorh ninh mbuo mingh watv wuonx jienv loh, yaac mbuox gunv loh jien, gunv loh nyei jien longx-longx nyei zuov jienv ninh mbuo. Gunv loh jien duqv domh jien nyei waac ziouc zorqv Baulo mbuo wuonx jienv gu'nyuoz wuov qongx loh, aengx zorqv ndiangx nqaapv jienv ninh mbuo nyei zaux. Ndamv muonz nyei ziangh hoc, Baulo caux Silaa daux gaux yaac baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yiem loh nyei zuiz-mienh yietc zungv yaac muangx ninh mbuo. Liemh zeih ndau dongz duqv seix haic. Ndanc taux loh nyei gorn-ndoqv, dauh dauh loh gaengh nqoi nzengc. Zuangx zuiz-mienh nyei limc yaac ndutv nzengc mi'aqv. Paul and Silas were beaten and repeatedly bound and put in prison. In the midst of their pain and bondage, they began to praise and worship God, the Lord, their Lord. And the Lord, their God, delivered them in a mighty way. Dongh Baulo caux Silaa, ninh mbuo oix zuqc wuonx jienv loh gu'nyuoz nyei ziangh hoc, dongh ninh mbuo duqv yiem jienv loh ziangh hoc oix zuqc mborqv, oix zuqc zoux doqc, oix zuqc ndoh jienv, zorqv limc, ndiangx gaax jienv zaux, zorqv limc ndoh jienv nyei ziangh hoc, yiem jienv ninh mbuo nyei loh gu'nyuoz, ndoh gu'nyuoz, loh gu'nyuoz naaiv, dongh ninh mbuo maaih mun, oix zuqc diev mun diev nzauh nyei ziangh hoc, dongh naaiv ziangh hoc nor buangh zuqc nyei kouv nyei ziangh hoc, nzauh ziangh hoc, maiv qaqv ziangh hoc naaiv, yiem jienv loh gu'nyuoz naaiv zuqc ndoh zuqc kaux jienv ziangh hoc naaiv, dongh naaiv norm ziangh hoc ninh mbuo ceng yaac baaix ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei Tin-Hungh yaac muangx haiz ninh mbuo ceng ninh mbuo ceng nyei, baaix ninh nyei. Ninh nyei Tin-Hungh zuqc tengx ninh mbuo, njoux ninh mbuo. They did not murmur and complain against God because of their pain and suffering. Ninh mbuo maiv guaix taux yaac maiv namx hnyouv taux ninh mbuo nyei Tin-Hungh, yaac maiv qiex jiez taux ninh mbuo Tin-Hungh, gorngv weic zuqc ninh mbuo zuqc hnyouv oix zuqc buangh wuov deix sic. Ninh mbuo zuqc hnyouv zuqc diev mun, zuqc diev mienh daaih mborqv ninh mbuo, zuqc zorqv limc kaux jienv ninh mbuo. Ninh mbuo mv guaix taux Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo mv guaix taux Ziouv Tin-Hungh aah! Yie benx meih nyei mienh nyei, yie ceng meih, yie baaix meih nduqc dauh hnangv nyei. Yie mingh zunh meih kuv fienx nyei. Mv baac yie zuqc hnyouv nyei maengc, yie zuqc hnyouv zuqc hnangv naaiv ndaangc, buangh zuqc sic ndongc naaiv nyei mv yaac oix zuqc wuonx jienv loh zuqc hnyouv. Oix zuqc benx daaih ga'naaiv waaic wuonx jienv loh zuqc hnyouv, zuqc mienh mangc fai mueic zuqc hnyouv oc. Ninh mbuo mv guaix taux, ninh mbuo mv guaix taux mv deix jauv bun ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo mv faix hnyouv taux, ninh mbuo mv namx hnyouv taux bun ninh mbuo nyei Tin-Hungh, dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei nyungc sic. Maiv gunv ninh mbuo yiem jienv loh zuqc diev mun, diev hnyouv, diev nzauh, mv baac ninh mbuo mv guaix yaac mv namx taux ninh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. They did not wait till God delivered them before they offered praise unto their God. Ninh mbuo maiv zuov ziangx, zuov jienv ninh mbuo Tin-Hungh, ninh gorngv, Yie oix ceng nyei Tin-Hungh, zuov nyei Tin-Hungh, bun yie cuotv loh liuz, bun yie mbenc nyei sic sung nzengc, bun yie hnyouv mv zuqc nzauh, bun yie mv zuqc mienh mborqv, mv zuqc mienh zoux mun, bun yie mv zuqc kaux jienv limc, bun yie cuotv loh liuz, yie dangh ceng yie nyei Tin-Hungh. Yie se daaih baaix yie nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo mv zuov naaiv, yiem ninh mbuo nyei hnyouv mv maaih naaiv. Yiem ninh mbuo nyei hnyouv maiv gunv haaix norm ziangh hoc, haaix norm sic, haaix zanc yaac baac, naaiv norm ziangh hoc ninh mbuo ceng ninh mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo mv zuqc zuov jienv gorngv Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo, tengx ninh mbuo zorc ninh mbuo baengc loh. Yie ceng Tin-Hungh aqv, laengz zingh Tin-Hungh oc, Tin-Hungh zengv zorc ninh nyei baengc, yie ceng ninh aqv. Mv zeiz. Dongh ninh mbuo maaih jienv baengc nyei ziangh hoc, maaih jienv nzauh ziangh hoc, ninh mbuo ceng ninh mbuo Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo baaix ninh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. When we praise and worship the Lord in the midst of our bondage, pain, and suffering, we will experience freedom from our bondage. Dongh mbuo duqv buangh nyei zengv nyei ziangh hoc, mbuo duqv maaih baengc nyei ziangh hoc, mbuo duqv maaih sic nyei ziangh hoc, mbuo duqv maaih nzauh nyei ziangh hoc, mbuo duqv maaih ga'naanh nyei ziangh hoc, mbuo duqv maaih zeqc naanc nyei ziangh hoc, dongh naaiv ziangh hoc se gorngv mbuo ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo baaix mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh zuqc zorqv caeqv nqoi nzengc. Dongh nyungc-nyungc zoux benx limc daaih baengc fai nyungc-nyungc zeqc naanc fai benx limc daaih ndoh jienv mbuo naaiv, Ziouv Tin-Hungh zorqv nqoi caeqv nqoi nzengc, bun mbuo maaih qaqv. Hnangv Baulo caux Silaa nor, loz-gaengh koi nzengc, limc ndutv nzengc. Mbuo nyei loz-gaengh aac koi nzengc, mbuo nyei limc ndutv nzengc, dongh nyungc-nyungc ndoh jienv mbuo, zoux bun mbuo maiv qaqv, maiv baengh orn, maaih zeqc naanc, ndutv nzengc nyei mbuo nyei maengc. When we praise and worship the Lord, we will experience healing and miracle in our life. Dongh mbuo duqv ceng yaac duqv fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh mbuo duqv ceng yaac duqv baaix mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, dongh mbuo duqv mbenc ziangx, mv maaih gorngv Sunday leiz-baaix hnoi maiv hiuv ga'jienv jiex bun mbuo haih duqv taux Ziouv Tin-Hungh leiz-baaix nyei dorngx, ceng ninh naaiv, baaix ninh naaiv, fu-sux ninh naaiv, maiv hiuv ga'jienv jiex naaiv, mbuo haih duqv zipv ninh nyei en yiem mbuo nyei maengc, tengx mbuo zorc mbuo nyei baengc, zoux mbuo horngh nyei sic yiem mbuo nyei baengc. Mv gunv mbuo maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo hmuangv doic, Ziouv Tin-Hungh yaac tengx mbuo zorc, yaac tengx mbuo mbenc, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih lamh kaux. Yiem Matv^taai Sou 8 zaang 1 yiemc, 3 yiemc ninh hnangv naaiv mbuox mbuo, Yesu yiem mbong njiec, njiec daaih wuov zanc, maaih mienh camv nyei gan jienv ninh mingh. Maaih laanh mienh butv gomh huv baengc daaih gueic njiec Yesu nyei nza'hmien. Ninh gorngv, Domh Gorx aah! Se gorngv meih oix nor, meih haih zorc longx yie nyei baengc. Yesu sung buoz maan jienv wuov dauh, wuov laanh mienh yaac gorngv, Yie oix zorc nyei, meih longx daaih maah! Wuov laanh mienh nyei baengc ziouc liemh zeih longx mi'aqv. The leper who worshipped Jesus was healed from his leprosy. Wuov dauh gomh huv baengc nyei mienh, oix zuqc naaiv norm gomh huv baengc hoic ninh lauh haic aqv. Hoic ninh nyei maengc lauh haic aqv. Zoux bun ninh kouv lauh haic aqv. Naaiv norm gomh huv baengc ndoh ninh lauh haic aqv. Wuonx ninh yiem loh lauh haic aqv. Mv baac ninh ceng yaac baaix ninh nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu. Ninh lorz taux ninh Ziouv Tin-Hungh, ninh Ziouv Yesu dongh ninh maaih jienv naaiv norm gomh huv baengc ndoh jienv ninh naaiv, wuonx jienv ninh naaiv, hoic jienv ninh naaiv. Ninh heuc, ninh lorz ninh nyei Ziouv Yesu, ninh Ziouv Tin-Hungh mangc taux yaac buatc taux, yaac oix tengx ninh zorc ninh nyei baengc. Liuz ninh nyei Ziouv Tin-Hungh yaac tengx ninh yaac zorc ninh baengc, ninh nyei baengc longx nzengc. Naaiv norm gomh huv baengc ndoh mv zuqc ninh naaiv. Naaiv norm gomh huv baengc wuonx mv zuqc ninh naaiv. Naaiv norm gomh huv baengc mv maaih qaqv yiem ninh nyei maengc aqv. Weic zuqc Ziouv Yesu maaih qaqv zoux Ziouv gunv ninh nyei maengc aqv. The ruler who worshipped Jesus had his daughter raised from the dead. Yietc dauh zoux zien nyei mienh yaac fih hnangv. Ninh yaac fih hnangv nyei ceng baaix yaac fu-sux Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu wuov dauh hnangv. Ninh haiz buatc taux ninh sieqv butv baengc daic aqv, daic aqv. Mv baac ninh hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu, ninh nyei Ziouv Tin-Hungh, haih tengx yaac haih zorc yaac haih bun ninh sieqv haih hingh jiex daic nyei qaqv. Ziouv Yesu yaac buatc taux ninh ceng ninh nyei Tin-Hungh, yaac buatc taux ninh baaix ninh nyei Tin-Hungh nduqc dauh hnangv, yaac buatc taux ninh gueic yiem Ziouv Yesu nza'hmien nduqc dauh hnangv. Liuz Ziouv Yesu yaac mingh tengx ninh nyei sieqv hingh jiex daic nyei qaqv, bun ninh nyei sieqv aengx nangh daaih, mv zuqc daic. Se weic ninh maaih sienx fim, se weic ninh baaix yaac ceng ninh nyei Ziouv Tin-Hungh. Dongh ninh duqv ceng duqv baaix ninh Ziouv Tin-Hungh, ninh Ziouv Tin-Hungh yaac duqv muangx taux, yaac duqv buatc taux nyungc-nyungc sic yiem ninh nyei maengc. The Canaanite woman who worshipped Jesus received deliverance for her daughter from demon possession. Maaih yietc dauh sieqv dorn yaac fih hnangv nyei. Ninh yaac fih hnangv duqv ceng yaac duqv baaix Ziouv Tin-Hungh, yaac duqv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh buatc ninh, yaac duqv muangx haiz ninh daux gaux tov nyei waac, dongh ninh nyei sieqv oix zuqc mienv bieqc jienv gunv jienv hoic ninh nyei sieqv nyei maengc yietc liuz maiv baengh orn, yietc liuz maiv njien-youh. Mienv gunv jienv ninh nyei maengc, mienv ndoh jienv ninh nyei jaamv-ndiev, hoic ninh, seix ninh. Mv baac Ziouv Yesu buatc taux ninh nyei maa se benx ninh nyei mienh, dongh baaix ninh wuov dauh, dongh ceng ninh wuov dauh, tov taux ninh, tengx taux ninh nyei sieqv. Ziouv Yesu zuqc zunc mienv cuotv mi'aqv. Ninh nyei sieqv zuqc longx daaih. Ziouv Yesu zuqc yiem jienv ninh sieqv nyei maengc aqv, gunv jienv ninh sieqv nyei maengc aqv. Mv maaih mienv, mv maaih waaic nyei sic haih ndoh, haih la'nyauv, haih hoic taux ninh mbuo nyei maengc aqv. When we praise and worship the Lord in the midst of our pain and suffering, the Lord will be moved with compassion on us, and He will perform a miracle in our life. Da'faanh mbuo duqv buangh zuqc maiv nyungc sic baac, da'faanh duqv buangh zuqc maiv gunv haaix nyungc baengc baac, da'faanh mbuo duqv buangh zuqc nyungc-nyungc sic waaic sic yiem mbuo nyei maengc, nyungc-nyungc laatc gaengh hlo gorx yiem mbuo nza'hmien, nqaeqv jienv mbuo, bun mbuo maiv haih duqv bieqc taux Ziouv Tin-Hungh ceix ziangx bun mbuo nyei fuqv, bun mbuo duqv zieqv yiem mbuo nyei maengc. Da'faanh mbuo duqv ceng yaac duqv baaix ninh dauh dauh hnangv, mbuo yaac duqv heuc mbuo mbui nyei, duqv gaux mbuo mbui nyei bun ninh, ninh yaac duqv muangx haiz mbuo. Ninh yaac, ninh nyei hnyouv yaac maaih korv-lienh yaac maaih hnamv mbuo. Ninh oix zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo maengc, oix zorc mbuo nyei baengc, oix zorc mbuo nyei hnyouv nzauh, oix caeqv nqoi, oix caeqv nqoi norm laatc yiem mbuo nza'hmien, oix jaiv nqoi norm limc kaux mbuo nyei, oix koi nqoi norm loh nyei gaengh bun mbuo wuonx mbuo duqv jienv, bun mbuo duqv bieqc duqv zipv mbuo nyei fuqv, mbuo nyei duqv Ziouv Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei. So let Jesus answer and say to you, O woman, great is your faith. Let it be to you as you desire. Hnangv naaiv nor, mbuo zuqc duqv zipv oc. Yesu ninh mbuox mbuo gorngv, meih naaiv dauh dorc za'gengh sienx duqv longx haic. Ei meih longc, ei meih oix longc nyei, meih ziouc duqv aqv. Yiem naaiv Matv^taai Sou da'5 zaang 28 yiemc, Yesu mbuox taux naaiv dauh dorc, ei meih oix longc nyei, meih ziouc duqv aqv. Hnangv nor yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo norm ziangh hoc, mbuo zuqc ceng yaac baaix mbuo Ziouv Tin-Hungh hnangv. Da'faanh mbuo ceng mbuo baaix mbuo Ziouv Tin-Hungh hnangv, Ziouv Yesu yaac oix mbuox mbuo, ei meih oix longc nyei, meih ziouc duqv aqv. Meih oix duqv nyei yiem meih maengc, meih oix duqv meih baengc longx fai? Meih oix duqv meih zeqc naanc biaux nqoi fai? Meih oix duqv meih nyei sic simv nqoi fai? Meih oix duqv meih buangh jienv nyungc-nyungc baengc, nyungc-nyungc sic, nyungc-nyungc waaic nyei jauv, daaih torngv jienv meih, daaih nqaeqv jienv meih, daaih ndoh jienv meih nyei ziangh hoc, meih maiv dungx guaix taux, meih maiv dungx namx taux, meih maiv dungx nouz taux. Dongh norm ziangh hoc meih gunv dingc meih nyei hnyouv, nongx nzengc meih sienx fim, heuc mbui mbui nyei bun taux Ziouv Tin-Hungh. Ninh zuqc muangx haiz, ninh zuqc bun nyungc-nyungc waaic sic mbaang nzengc yiem meih nza'hmien. Meih zuqc duqv zipv, duqv meih oix duqv nyei yiem meih nyei maengc aqv oc. Mbuo yietc zungv daux gaux.